Қазақстан тарихы интернет жобасы Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың тәуелсіздік дәуірі кітабы бойынша лонгрид ұсынады. Лонгрид оқырманға мемлекеттің қазақстандық модель құрылысын түсінуге мүмкіндік береді. Ол қазақ және орыс тілдеріндегі 31 материалдан тұрады. Әңгімеге қызықты детальдар, әсерлі цитаталар мен сирек кездесетін фактілер арқау болды. Осы жайында елбасы, бұл кітап менің ұлы қолдаушым, кемел келешегіне өзінің қазақстандық жолымен қарыштаған жасампаз халқыма арналады дегені бар.